Hi sweswo miyingiseri wa Munghana Lona FM a ku hlekanisa kwala nga yingisela xitichi xi ri kona nhlekano siku ra namuntlha. Namuntlha i ra vumbirhi, siku ra 24 ra n'hweti leya Nhlangula, lembe ra 2023 nharhu. Mina ni khalanga Pat Mathebula, n'wana ri smart wa Jim wa xitlangwa wa xingiritano wa xichechana makunelo wa ndandasi. Hi ku amukela ku miyingiseri wa mehe kwala nga yingisela xitichi xi ri kona, nga va khona yingisela ri la Gauteng, eMpumalanga, eNorth West, Limpopo na wikumaka audio streaming ya Munghana Lona FM co.za. Nakona ka Afrika wa vulavula wu humelerisiwa hi ncindani Eric Mabasa. Hi famba swin'we ku fika le ka hafu ku pele awara ya n'we nhlekani lowu. Muyingiseri wa mina, timhaka ti tele, timhaka ti tele ku katsa timhaka leti nga mahungwini swinene, ta timhaka leti ti vulavuriwaka hi swakudya, ku vanhu va le ku xaviseriweni swakudya swo ka swi nga ri swa xiyimo, hambileswi se van'wani va nge le ku swi cinceni, va nga ha vulavuleki hi swakudya, va vulavulaka hi timhaka ta ku e-e, onge ti lava hi xaviselaka swakudya kusuka ka matiko kumbe ka swiphaza leswi swi nga koho, leswi swo tala swa swoho swi fambisiwaka hi vanhu vo huma matikweni ya le handle, swi va swi nga ri ka xiyimo xo lexi xinene. Hi ndlela yaleyo hi ta wu lulamisa nongonoko laha hi nga ta va kha hi languta thwi toto leto timhaka na ku i va mani lava faneleke va byarha vutihlamuleri bya ku kota ku hi pfuna hi ndlela leyi. Ni twe MEC Rogers Mnawa va kha va vulavula ka yin'wana ya switichi swa radio, va kombisa timhaka ta ku swi na nkoka ku ku va na ntirhisano exikarhi ka vaaki hambi ku ri na, na, na vatirhisi hi ku angarhela, leswaku ku kota ku lwisaniwa na vanhu lava xavisaka swakudya leswi nga ri ku swi nga ringanelangiki ku dyiwa. Kambe ke tintiho ti kombetela timasipala ku hi toho a ti fanele ti kha ti hoxa xandla hi ndlela yo yoleyo. Va Independent Electoral Commission, ku nga commission leyi timhaka ti langutaka timhaka ta nhlawulo eAfrika-Dzonga, yi le ku simekeni pfhumba ra ku khutaza vantshwa leswaku va tikuma ku va vo va nghenelelaka ka timhaka ta ku vona leswaku ku hetelela ku fika ka ku va va nghenelela ka timhaka ta nhlawulo. Vulavisisi byi komba ku vantshwa va tikomba va ri vanhu lava va nga rhandziki ku tikuma va kha va nghenelela ka timhaka ta nhlawulo hi ndlela yoleyo. Xana xivangelo ku nga va ku ri yini ke? Hi yo mhaka timinete letiwani hi nga na tona ku fika ka hafu ku bela awara ya 12, hi lava ku vutisa xivutiso xa ku i ncini lexi xi endlaka leswaku ku nga vi na vanhu vo tala lava va hitekelaka ku ya vhota loko nkarhi wa ku hlawula wu fika hi ndlela yaleyo. Hi langutana na nhlawulo lowu nga ta va wu ri kona wa swifundha na wa le xikarhi, wa mfumo wa le xikarhi lowu nga ta va kona haxawa. Se xivutiso ku ta va ku xana hikokwalaho ka yini swi tikomba onge ku hetelela ku va na ku koka milenge loko swi ta ka timhaka ta ku va vanhu va hetelela va ya vhota hi ndlela yo yoleyo? Kasi ke loko hi vuya ka tinhlokomhaka ta mahungu ya misava ya hafu ku bile awara ya 12, ku nga ta va ku ri mahungu ya misava ya awara yan'we, nhlokomhaka ta koho hi ndlela yaleyo, hi ta va hi kha hi bula na mutivi wa nawu. Va Road Accident Fund va tivise ku ku na nawumbisi lowu wu nge le ku languteni ka timhaka ta leswaku e-e, vanhu vo huma matikweni ya le handle a va fanele va nga kumi mbuyelo kumbe ku pfuniwa hi xiyenge lexiya xa Road Accident Fund, hambileswi ku nga na swivulavula swo tala swa ku ayi se loko ku ve va, va, a va kumi mbuyelo va fanele va endlisa ku yini, na koho leswi va hakelaka mali kusuka ka Road Accident Fund, kusuka ka fuel levy kumbe xibalo xa timhaka ta, ta, ta nxavo wa mafurha ke, hikokwalaho ka yini va fanele va nga pfuneki? Ta twa to tala hi nawumbisi lowu hi kusuka ka advocate mutivi wa nawu lava hi nga ta va kha hi bula na vona. Handle ka sweswo, timhaka tihi kumbe tihi leti mi nga kumerela na tona hi le ka 0860002543. Kambe ke hi teri hi sungula sweswi hi languta ka timhaka ta nhlawulo ku sungula, hi ko hi sungulaka kona ku hi xona ku nga va ku ri yini lexi endlaka leswaku swi tikomba onge vanhu a va na ku tsakela ka ku ya vhota hi ndlela yaleyo. Wena u vona ngeti ku nga va ku ri yini? Naswona xivutiso ku ta va ku xana u titsariserile ku ya vhota? U kona ka voters roll ke? Loko ku ri ka u kona, hikokwalaho ka yini u nga ri kona ka nxaxamelo wa vavhoti kumbe wa vanhu lava nga ringanela ku vhota eAfrika-Dzonga? 0860002543. Nongonoko eAfrika wa vulavula ni khalanga Pat Mathebula, n'wana ri simati wa Jim wa xitlhango maxingetano wa xicacana makulelo wa ndandadzi. Na ri teka riqingho rero endzhaku ka leswi. Hi sweswo miyingiselo Munghana Lona FM, 0860002543. Nongonoko eAfrika wa vulavula ka Munghana Lona FM. Xana wena n'wangulo lowu nga na wona hi wihi? A hi ku twi khome tihi timhaka. Hi le ku vutiseni ngopfu ka xivutiso xinkulu xa timhaka ta ku vhota, ku xana hikokwalaho ka yini swi tikomba onge ti vanhu va hetelela va va hetelela va va nga va nga tikumi va ri ka xiyimo xa xa ku vona ka va ri ku vhoteni hi ndlela yo yoleyo? 0860002543 i nomboro leyi tirhisaka. Mi nga tirhisa na at Mathebula DP i Twitter handle. Hi ndlela yeleyo leyi hi ta kota ku va hi kota ku va hi twa ku n'wangulo wa wena wu ri yini ku ya emahlweni. 0860002543. 17 timinete ntsena yi bile awara ya 12. Ni haxela ndhawini yin'wana namuntlha, a ni yi tolovelangi, kambe hi ta yi tolovela loko hi kha hi famba na nkarhi hi ndlela leyi. Kusuka kumbexana ni twa i nga ri a ni twali kahle kumbe a wu ni twisi swona leswi ni ni nga i ni toloverisaka xiswona. swona a ni le Giyani and a ni le studio 13 ni le studio 4 hi ndlela yaleyo. 0860002543 i nomboro leyi hi nga yi tirhisaka ku endla leswaku hi ta kota ku twa rin'wana tlhelo ra timhaka leti mi nga vaka mi ri na tona. Kasi yin'wana miyingiseri i vulavula hi timhaka ta ku loko hi ka hi languta ka timhaka ta ku vhota, ku na swo tala leswi endlaka leswaku hi nga vhoti. Swin'wana swa koho i timhaka ta ku a hi kumi vukorhokeri. Se loko se yi vula sweswo swa ku a i mhaka ya ku va hi nga kumi vukorhokeri, swi va swi va xifaniso xa kahle xa ku komba ku a wu swi twisisi ku ku vhota swi ndlela yini. Loko hi vhota, hi vhotela sweswo swa ku hi ta kota ku loko ku ri ku lava a va fanele va hi nyika vukorhokeri a va le ku hi nyikeni, hi ta kota ku va hi va cinca, hi kuma lava va nga ta hi nyika vukorhokeri. Hi yo mhaka hi ku lava hi va vhotelaka a va twi hi hina, a hi vona va fanele ku hi twa hi vona, hi vo va fanele ku va twa hi hina. Kambe leswi nga xiswona sweswiwani swo tikomba ongeti hina hi ri vona lava hi vo va fanele ku va va twa, ni ta swi vekisa ku yini, vona hi vo hi twa ku hi vona, a hi swona. Vona lava va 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 hi va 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 hi votelaka, hi lava kumbe hi va votelaka, va twa hi hina. Kambe sweswi yo hina ha mi kombela mi hi lavela van'wana, hi mhaka ku hi va hi kha hi nga swi twisisi timhaka ta mavhotelo na ku hikokwalaho ka yini hi vhota. Se hi sweswo miyingiseri wa mehe, a hi ndleni tani xivutiso hi xexo lexo, hikokwalaho ka yini swi tikomba ongeti a swi olovi ku va ku vhotiwa. Un'wana kombisa teto na ku vulaka timhaka ta ku hi mhaka ya ku ku hetelela ku va na xiphiqo lexi xi fambelanaka na timhaka ta vukorhokeri. Se loko vukorhokeri byi nga ri ku fambeni kahle, vanhu va tshika va hetelela va nga vhoti. I 0860 002543 i nomboro leyi tirhisaka leswaku hi kota ku twa ku n'wangulo wa wena wa timhaka wu famba kwihi ku ya emahlweni. Timhaka letiya ta le Elim ti helele kwihi tona? A ni kha ni ti vutisa ku ku ve ku na hoyihoyi ya ku ku na vanhu lava nga hetelela va susiwa a laha tlhelo ka patu laha thenisi la. I khale mi ni kha ni vula ku vanhu lava va tshamanga kahle, kambe va tshikiwa va tshama hezo. Loko i fanele i nghena laha, u swi tivi ku loko u languta hala Levubu i ta swi vonisa ku yini, loko u languta hala bande leri kopo i ta swi vonisa ku yini, sweswo swa ku taniya. Se loko va hetelela va va susile hi ku ku le ku antswiseni gondzo leriya, van'wani va kombise ku ka va nga tsakisiwi hi maendlele walawo. Xana wena u ri yini ke? 0860 002543 nakona ku Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM. Makomba ndlela na ti vona tiqingho teto mi ni belaka, kambe ni ta ri teka riqingho rero loko ni ta va ni hundze hi laha. I sweswo miyingiselo Munghana Lonene FM makomba ndlela 0860 002543 nomboro leyi lavaka ku yi tirhisa ku va hi kota ku twa tlhelo ra wena ra mhaka ku xana u angula u ku yini. Na n'wi mi tirhisaka ti-voice note 0860 voice note hi ndlela yaleyo na yo yi hetelela yi ta hetelela yi hi pfuna ku va hi kota ku va hi twa ku n'wangulo wa n'wina wo ri yini. Kambe ke swi tikomba ongeti ka ha ri na xiphiqonyana hi timhaka ta riqingho leri, a ni swi tivi ku xiphiqo xi nga va xi ri xini, kambe yima ni sungula ni kutani hi laha hi nga koho miyingiselo me 0860 002543. Na swi twa leswi mi nge le ku hlanganeni na swona. Un'wana miyingiselo i ri yi le ku yi byeleni ku tinomboro leti ti busy, hi leswi hi nge le ku kumeni swona hi ndlela yaleyo. Kambe ke i mhaka leyi nga ta va kha yi languta ku ya emahlweni. Kambe ku na ku na un'wani a a a a a hi fonelaka la mani hi twa ku yeri yini nhlekani. Swi tikomba ku ri valavo huwa ene munhu nkulukumba man'wini le ku huweni hi riqingho, kambe mutweni 0860 002543 yimani ku twisa swin'wana hi leswi a yi fanele yi tlanga laha. Sweswo muyingiseri wa mina, yimani ni pfa ni lunghisa laha hi ta kota ku va hi yisa mahlweni. Hayi, ku hava lexi nga xi nga endlekiki la, xi ta endleka ndzhaka leswi. Hi sweswo muyingiseri wa Munghana Lonene FM na ku ya Afrika wa vulavula ntiri, ku hava lexi nga endleki la, ku hava lexi nga endleki. Yima hi twa lava nga rhumela ti-voice note, hi twa ku ri vona va angula va ku yini. Wo sungula hi loyi. Hlekani hi khala. Swi tikomba lexi ni lavaka ku ni ku twisa xo xi le ku aleni kumbe la xi ta pfumela la. Ni ku tirheni ku vava namuntlha muyingiseri wa mina, a ni swi tolovelanga. Kambe hambiswiritano 0860 002543 la ku ta kota ku va hi twa ku N'wangulo wa wena wu ri yini eka mhaka leyi bulaka hi yona nhlekani lowu? Ku nga ri khale hi ta va hi kha hi bula na advocate, hi ta twa ku timhaka ta raf ti famba njhani. Na swi vona ku mina ku tsakela swinene ka ku hoxa xandla ka xiphemu lexi xa nongonoko, kambe mintlhontlho leyi nge le ku hlanganeni na yona la hi yo yi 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 tekisaka swilo. Ku na un'wana loyi yimani ku ta okay, yimani yimani ni twa ku yimani twa ku i angula a ku yini nkulukumba loyiwani, hi ta kota ku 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 hi kota ku va hi kota ku va hi hi twa ku i angula a ku yini nkulukumba loyi. I na swin'wana a swi vulaka ene swa ni tsakisa mina, ni lava ku hi swi twa i ri ku endleka yini la. Ni khomeli mingiselo mina, ni khomeli swi nge engeti, hi ta pfuneka ku nga ri khale. Ku na swiyenge leswi swi tirhanaka na swona la swi nga ta ta swi ta hi pfuna ku endlela leswaku hi kota ku vona ku yisa ku yini mahlweni, ku ku kota ku va hi tirha la. U fikile un'wana la ku a ta kota ku yi byela ku hayi na lawani, tirhisani lexi mi famba hi ndlela leyi, kambe hi ta kota ku vona ku hi hetelela hi yisa ku yini amahlweni hi ndlela yoleyo. Kambe ke loko va va ha tirha leswi va tirhaka swo lava va swi tirhaka, ne ni pfumeleli ni sungula ni hundzisa leswi hi sweswo. Mingisero Munghana Lona FM la kuma nhlokomhaka ta mahungu ya misava ya awara yan'we, ivi kusuka kwalano hi bula na advocate. Eyi ya, kambe ha swo ka swa lunga, swo ka swa lunga, nga heli mbilu mingisero mehe, swo ka swa lunga. Se sweswiwani se hi la ku hi la ku tirha sweswi. Advocate Ntsako Baloyi va yime ku lunga ku la ta hi byela ku xana va Road Accident Fund, nawumbisi luwa wu lava ku fikelela yini, ku ve wu hambana njhani na lowu nga koho swoswo leswi. Kambe ke hi nga se endla sweswo hinkwaswo, a hi sunguleni hi twa ku Vongi n'wamun'wana Timaluleke i ri mahungu ya misava ya awara ya n'we ya ta va ya yimise ku yini. Ya Vongi. Hlekani hi khalanga. Loko ni kha ni hlaya hlaya ni kha ni langutisa, hi nga va se hi ri ka vhiki ra vumbirhi ro oma ha hi rivelenyana timhaka ta load shedding. Se n'wina mhaxi kumbe hi swona va mahungu mi tirhaka swona, a mi le ku vuleni ka nchumu ku hi lemukisa ku nge swi famba kahle. Mara loko ro sungula ri ku stage 6, ku rhanga n'wina mi ku hi tiseriwa load shedding leyi ku tinyungubyisa hi va ka Eskom, ivi mi tlweba ndzilo hi dumadumela mfumo. Sweswi swi kahle khalanga, a hi tidyondziseni ku khensa hi ri vaakatiko. Na to tiministara i vanhu va na mindyangu, loko va kha va tirha kahle a hi khenseni, swi kota ku nyika rixaka ra hina na hina direction ku ri at least swin'wana swi le ku fambeni kahle. Oh, hina hi khensi Eskom yi tisa gezi muyingiselo wa mina. Hina a hi khensi nchumu, Eskom yi tisa gezi. Mi tshama mi hi twa hi kha hi vulavula hi timhaka ta ta ku patu ri ndlise ku yini loko ri ri kahle? A hi vulavuli hi roho, hi ku i nawu wa ku ri fanele ri va kahle patu. Se a hi mahungu ku ku na gezi, i mahungu ku ku ha gezi. Se i lava va swi tivaka kahle muyingiselo wa mina, va ri i nge pfuki na siku na rin'we i themendhele hlampfi ku ku khi ku hlambela, a swi koteki sweswo hi ku i ntirho wa yoho. Se hi nge vuli hi ku heyi va ka hela namuntlha hayi Eskom va tirhile kwake, e-e, hi swo va fanele va tirha swoho, i ntirho wa voho walowo. Leswi hi nga ta swi vula i ku Eskom yi hi tisele stage 6, sweswo hi ta swi vula. A hi tweni un'wana ku ri yini yena. 0860 002 543 loko hi kha hi twa ti voice note. Hina hi telanga ku themendhela munhu la, hayi hi tele ku tirha, se hi nge va themendheli ku sweswiwani namuntlha ku stage 6 kumbe ku sungula, e-e, i ntirho wa voho. Masivo a hi tweni un'wana muyingiserelo nhlekani. Ahe ahe Bootpad, minjhani Bootpad? Me Bootpad na ku angula ka le ya ku ka hi nga ri kona ka timhaka ta ku vhota hina vantshwa Bootpad. Hina hi vona, me ni vona onge ta swi vuyerisi nchumu hi ku hi busy yo vhotela vanhu va le ku dyeni ka ku tshamba, hina hi le ku sunguleni. Hambi no cinca ni ku ni ya vhotela yini Bootpad, a ka ha ri na vandla ri nga ta hi pfuna hi nchumu, mavandla lama hinkwawo mo fana. Inkomu Bootpad, a mhaka ku vhota it's better ni tshamisa sweswo Bootpad. Na ri twile tlhelo rero. Un'wani. Nhlekani khalanga xipano xa Afrika wa vulavula xikan'we na vayingiseri hi timhaka ta nhlawulo. Timhaka ta nhlawulo ti dlawa hi ku va ni tiko ra hina matirhelo ma kona a ma tshamisekanga. Vantshwa lavawani loko va karhi va ya xikolweni va yela ku va loko va dyondzile va ta kota ku tirha, va kota ku tihanyisa na ku langutana na hinkwaswo ti-challenges leti nga kona evuton'wini. Kambe loko va heta ku dyondza, mintirho leyi va yi dyondzelaka a va yi kumi. Ku ri ko ku dyondzeni a vo dyondza swi karhi swi nandziha, va va swi kha swi tika madyondzelo ma kona. Inkomu Khalanga. Khenseni muyingiseri wa mina, khenseni swinene loko te na tlhelo rero. Yin'wana ya matlhelo lama vayingiseri va kha va ta na wona, na wo ya ku rhamba muyingiseri wa mehe ku u nga tirhisa nomboro yaleyo ya hina ya WhatsApp leswaku hi kota ku twa ku n'wangulo wa wena wu famba njhani loko hi kha hi vulavula hi timhaka leti hi nga eka tona hi ndlela yaleyo. Ku na nawumbisi lowu nge le ku ringanyetiweni hi va Road Accident Fund lava va nge ri nawumbisi lowu wu ta ka swin'wana swa koho wu katsa timhaka ta ku vanhu lava humaka matikweni ya le handle va nga kumi ku vuyeriwa kusuka ka Road Accident Fund. Kambe ke ku na munhu loyi a lavaka ku vuyeriwa ke hi timhaka ta Road Accident Fund hi ndlela yeleyo, hi ku kumbexani hi nga swi languta hi ongeti vanhu va swi lava ku vuyeriwa. A ni tshembi i ko munhu a nge ni lava ku humelela hi nghozi ya movha kumbe ni lava ku tlumbiwa nenge kumbe yini, ku a ni tivi. Loko ri ku mi kona, loko ri ku mi kona, heyi swi vula ku xiyimo xi hi ndlela yin'wana. Kambe hambiswiritano muyingiseri wa Munghana Lonene FM yi va ni sweswiwani hi amukela Advocate Ntsako Baloyi. Advocate Ntsako Baloyi va humaka Baloyi Ntsako Attorneys a Pitori, lava kumbe Ntsako Baloyi Attorneys a Pitori lava va lavaka ku va va hi hlamusela hi timhaka leti mutivi loko swi ta ka timhaka ta matirhele na milawu ya va ka Road Accident Fund. Advocate Nhlekani, hi mi amukeleli ka Munghana Lonene FM. Swi tikomba va nga mi pressangi laha ni mi lavaka koho. A hi ringeteni futhi advocate. Okay, advocate a va le ku kumekeni laha. Ku ha nkarhi wo yima la ncetani ti vuya ku i sweswo muyingiseri wa Munghana Lonene FM kavula hi laha hi nga kona hi ndlela yeleyo hi ta kota ku va hi twa ku n'wangulo wa wehe wu ri yini eka timhaka tihi kumbe tihi leti u nga va ka u ri na tona hi ndlela yeleyo ka n'hweti leyi. Vutihlamuleri bya wena ku va u hlayiseka. Hlayiseka emagondzweni. Munghana Lonene FM, makombandlela. Hi laha hi nga kona muyingiseri wa Munghana Lonene FM makomba ndlela. A hi ringeteni tlhela futhi nakambe le ku nga na Advocate Ntsako Baloyi, hi twa ku va ri yini vona loko swi ta ka timhaka leti ta nawumbisi lowu nga ringanyetiwa hi va RAF. Advocate Nhlekani. Nhlekani Botpet. Mi pfukile? Mi pfukile hi ngo vona mani. A hi pfukile khomeleni mani, hi le kun'wana namuntlha. Hey, swi swa ku khwaja khwaja ku hi kota ku va hi twala kahle, kambe hayi hi lava ku vayingiseri va kota ku twa timhaka ta ku ringanyeta loku nga va koho loko swi ta ka timhaka ta nawumbisi lowu wu khumbaka va Road Accident Fund. Kahle kahle nawumbisi lowu wu lava ku khumba yini, advocate? Hey, nawu lowuwani wu tikomba Botpet wu ta tikisa swinene ka leswi wu lavaka ku swi tisa kumbe ku cinca. A swi twa ku na hoyihoyi ya vamakwavo lava humaka ematikweni ya le handle, va na xirilo xa ku vona va hakela ti-fuel levy, kambe wu lava ku va bakanyela tlhelo kumbe wu lava ku va veka tlhelo. A hi vona va ri voxe. Swi tele leswi swi se swi tisiwaka swi nga tisa ku cinca lokukulu kumbe ku nga ta va na ku cinca lokukulu. So a ni tivi Botpet mi lava hi khumba leya va ti-foreigners kumbe njhani na? Hi ko ni lava ku ngopfu kwalano advocate. Advocate. A ni ku hi ko ni lava ku koho kwalano ka ku hi twa ku kahle kahle hi ku hi ko ku nga na ku vulavula ngopfu loko swi ta ka timhaka ta nawumbisi lowu, advocate. Ni khomeli mingiselo mehe swi tikomba xi kha xi tika ku yi tirhisa xi lexi sesi Grace va nga hi tisela xona, kambe ke yimani sungula hi hundza laha. Sweswo mingiselo Munghana Lona FM khume nhungu timinete yi nga se ba awara ya n'we. A hi tlheleleni ka Advocate Ntsako Baloyi hi twa ku va ri kahle kahle nawumbisi lowu wu khumba njhani vanhu vo huma ematikweni ya le handle. Advocate, hi khomeleni, a ko va swiphiqonyana swintsongo swa vuthekiniki, kambe ke swi tikomba se swi tshamisekile. Mi ri nawumbisi lowu wu ri yini kahle kahle hi timhaka ta va va vamakwerhu lava humaka ka matiko ya le handle? Ya, nawumbisi lowuwani ebotpet wu vulavula straight, wu nga ti pfinyingi ku ri vamatiko lava humaka handle a wu nge he swi koti ku va khavhara, hi mhaka ku ri na loko na hina kwala South Africa hi kuma hi humini ya kwala handle a kaya hi lava ti-insurance, ku loko ri matikweni yan'wana hina hi va covered, a hi rileli ka ntlheriselo kumbe yini, a hi rileli ka mali ya mfumo ku fana na Road Accident Fund. Se na South Africa kumbe Road Accident Fund na yi ri yi lava ku tirhisa sweswiya matiko man'wana ya tirhisaka xiswona. Se leswi nga ku humeleleni sweswi. Kuve ni mi twile mi kha mi ku onge ti khale a yi nga tirhisi swona khale, kahle kahle a ku ndleka yini? Khale botpete kumbe ka nkarhi wa sweswiwani a na hi se cinciwa sweswiwani, munhu un'wana na un'wana a swi na khathaleki u humaka tiko rini kumbe i ndlise ku yini, ntsena loko a vavisekile a ri kwala misaveni ya South Africa Dzonga, a yi kota ku n'wi khavhara, a kota ku submita ti-claim, claim ya yena yi processiwa ivi a nyikiwa mali ku ya hi leswi a nga ta va a claimise xiswona kumbe ku ya hi leswi assessment a yi ta va yi pfumeleriwa ku a hakeriwa xiswona. Se sweswo va ri loko ntsena i nga ri maakatiko wa South Africa a swi a wu nge he pfumeleriwi kumbe swi nge he koteki. Kambe swi nga olova ke ku va ku va na nawu wa muxaka wolowo, ngopfungopfu lomu kha mi languta matshamelo ya vumbiwa bya hina na leswi swi khedzakhedza swi fambelanaka na ku hlengeletiwa ka mali leyi hetelelaka yi va koho ka Road Accident Fund? Botpet, ma ni hlamula xivutiso xexo hi kambirhi. Hi yo sungula ndlela leyi ni twisisaka nga ku ri ku na ku tsandza ku twisisa ku ri nawu lowu loko wu cinca wu va khumba njhani kumbe vaakatiko va le handle, hi mhaka ku va busy va ri hina hi a hi khavhariwi njhani ku ri ku ha hakela levy leyiwani. Se ni lava ku correcta sweswo ku ri ku hakela levy, hi fanele hi twisisa ku munhu loyi a hakelaka levy liya i driver. Se loko a ri driver hi ndlela leyi a fika a xava petirolo ivi va teka 2 rand 18 cent yi yisiwa ka Road Accident Fund, i va a ri covered hi ndlela yaleyo, hi mhaka ku ri i insurance leyi nge loko driver o tshuka a tikume a vange khombo, Road Accident Fund yi ta n'wi yimela. Se a ni lavi ku confusiwa that issue ya ku hakela fuel levy na ku va u nga hakeli. Un'wana na un'wana wa hakela mali ya le, a swi vuli ku yini wa khavhariwa. Se sweswi hi ta vulavula hi vampheheleni lava ti khandziyelaka ti-taxi, hi vo lava va nga affecteka, a hi lava va hakelaka ti-levy lavaya. Vo vo hina. Yes, se ni lava ku twisisa ku hambana koloko. So sweswiwani loko ni ku ta yi hlamula hi kambirhi, hi ra vumbirhi ni lava ku kombisa ku ri sweswi ku tshikeleriwa timfanelo ta vanhu na ta ximunhu i constitution. Ku ya hi xivutiso xa n'wina xa ka tiko ra hina ra democracy nga koteka na, swi ta tika ngopfu hi mhaka ku ri se loko yo tshuka pasiwa nawu lowuwani, ni vona ti-application to tala ngopfu ti nga ta lwisana na wona, ku ta va hoyihoyi wa court ku ariwa hi mhaka ku ri yini, munhu loko a ri South Africa i munhu, i na timfanelo ku ya hi constitution ya hina, a nga fanele ku va na a hlawuriwa kumbe a discriminatiwa ku ya hi ku i huma kwini. Se hi xin'wana lexi ku nga ta lwisiwa na xona swinene kwalano Botpet, lexi ni nga sure ku ri tiko ri ta yima hi milenge ku lwiwa ku nawumbisi lowuwani wu nga pasi, wu nga humeleli. Mara loko wu humelela, swi ta vula ku wu ta wu tshamise sweswo Botpet. Kuve loko munhu a fana a lwa na wona, i ta va a lwa na wona hi mhaka ku i wa le tikweni ra le handle. I xiphemu xihi xa nawu kumbe xa vumbiwa bya hina xi pfumelelaku sweswo swa ku munhu a za a va na matimba ya ku lwela swilo swa ka swa ku fana na sweswi va ri munhu un'wana na un'wana na mfanelo yo kuma swakudya, kambe a ni tshembi ku loko ni ri na mfanelo yo kuma swakudya ni nga sindzisa vamakhelwani ku va ni nyika swakudya. A ni tivi ka vumbiwa byi ndlisa ku yini laha byi sirhelelaka tlhelo rero ra vumbirhi mi nga ta na rona. Phete loko mi cheka laha ka preamble yi hlamusela kahle ngopfu ku ri everybody who lives in the country. To live in the country a swi hlawuli vanhu tiko va lava va humaka handle va va covered hi mhaka va hanya kwala tikweni leriwa ra South Africa. Yeah. And then xa vumbirhi loko mi languta section 9 ya constitution ya hina yi vulavula hi equality leyi nge everybody is equal before the law. And they must get equal protection of the law. So loko ri ku nawu wa n'wina wu lava ku ta wu lava ku hlawula ku ri ku vete everybody must receive equal treatment and equal protection, swi va contradiction. Se sweswo swi ta vula ku ri yini, a swa ha ri constitutional lero swi kanetana na yini na constitution kumbe vumbiwa ra tiko ra hina. Se hi swin'wana tin'wana ta section leti ti nga ta tirhisiwa ku tlhontlha nawu lowuwani ku ri yini wa discriminate, a wu fanelanga wu discriminate ku ya hi ku munhu u huma kwihi. Munhu i munhu a South Africa. Leswi swi vulaka ku hi na xiphiqo la advocate ku lava va ringanyetaka nawumbisi lowu vo ka va nga swi tivi swoswoleswo, loko ve va swi tiva hikokwalaho ka yini hi ku vona ka n'wina va nga va kha va susumeta tlhelo leri ri nga ta hetelela ri nga yi helo loko hi kha hi languta vumbiwa bya hina, hi ku a hi nga fanelanga kumbexana hi ve hi ku sunguriwe hi ku cinciwa preamble yaleyi mi vulavulaka yona, masungulo ya lama ma vumbiwa ku Afrika-Dzonga a hi ra munhu un'wana na un'wana la a hanyaka ka rona, i ra vanhu lava va nga va ka va rona. A ni tivi. Phete mi ta tsundzuka ku ri loko ku endliwa vumbiwa lowuwani a ku langute ku ri loko mi sala mi lwa mi lwela ntshunxeko na n'wina a mi fihliwini matikweni ya vanhu. Se loko se n'wina loko mi vona ku se mi hlayisekile mi tshunxekile mi ku vanhu va le handle a ma ha va lavi hi ndlela yaleyo, swi ta teka ngopfu sweswo. Ene sweswo ni vulaka ku ri loko endliwa vumbiwa a swi langutisiwe matlhinga hinkwawo hinkwaswo sweswo ku ri leswi nga hlayisiwa van'wani va hlayisa ku yini. Then a hi teni ka mhaka ya ku ri road accident fund ku ri vona a va swi langutisi sweswo na. Phete loko i languta xikhwama xa wena mihleketo yi ta koma ku ya hi ku xikhwama xa wena i xi lavisa ku yini. Ene sweswo ni kombisa ku yini road accident fund yi tikume nkarhi wun'wani yi va yi broke va ku a yi na mali, se yi le ku laveni maqhinga hi tindlela hinkwato ku yini ku yi va yi ri na mali minkarhi hinkwayo yi nga tikumi va ku ri yi broke and so on. Se hi leswi nga matlilapisi ya road accident fund ya lama ku ri hi langute ku ri hi endlisa ku yini ku tshama hi ri na mali. Se sweswi ho vulavula hi issue ya vamatiko Phete, swi tele na n'wina loko sweswiwani mo va na accident kwala jarateni ra n'wina a ma ha khavhariwi, hambi mo tlumba ya movha kwala jarateni ra n'wina road accident fund sweswi va ri yini va ri a swi khata sweswi munhu loyi a nga ta n'wi khavhara loyi a nga ta va ri na accident a kwini a public road ntsena. Se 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 na ku kombisa ku ri a ko va leswi swa foreign yi ntsena va langute swo tala ngopfu leswi va nga busy hi swona ku va cinca nawu lowuwani ku va kota ku va sala na mali exikhwameni xa vona. Ene xin'wana loko na ha ri kwalano a va ha pfumeleli ku ri n'wina loko mi claim-a 1 million mi ta nyikiwa million, va ri hayi hi ta ku nyika hi lembe kumbe hi n'hweti na n'hweti, endzhaku ka lembe hi ta tlhela hi check ku ha vaviseki yo fika kwihi. Yo. So leswi swa ku mi ta kuma million mi tsoma aka yindlu mi xa ximovhani swa hela ka nawu lowuwani va lava ku swi herisa swo fana na sweswo. Se a no kombisa ku hi nga rileli va le handle ku ri ku na hina kwala kaya swi ta tika swilo leswiwani. Mara kwala ka ku nyika vanhu timiliyoni ni vona nga ri va endla kahle hi ku vulavisisi lebyi ni nga byi endla advocate a byi a hi bya ximfumo helo, kambe vanhu lava ni va tivaka vo tala lava va nga tshama va vaviseka va kuma timali leti hi vona lava hi va vonaka ka minongonoko yaleyo ya va I blew it. Yeah. Se kumbexana loko va kha va mi nyika hi tubobo a hi hetiseleni advocate la ni le ku languteni ku loko nawu wu fanele wu hetelela wu va nawu wu tlhontlhiwa loko se wu fike kwihi, wu tlhontlhiwa loko se president va wu sayinini hi ku sweswi ka ha ri na vumbisi, ku ti-process ta ku sungula ku wu tlhontlha ti sungula kwihi? Ti-process to sungula ku tlhontlha manjheni mi ta tsundzuka wu hume hi ti eight, nawu lowu wu humesiwe hi ti 8 ta September. Va ku hina va mpheleni va public a hi yiseni swibumabumelo or ti-objection ta hina, we have until the 8th October. Se swi yisiwini sweswo. Se sweswiwani nawu lowu va ri ya ku ya palamende ku ya va na njhekanjhekisano hi wona hi mhaka i bile. Se kwalahayani loko a palamende yo fika yi ku yo lava ku honisa swibumabumelo leswiya swi nga yisiwa va ku ha wu pasisa hi laha nyimpi yi nga ta suka kona. Hi mhaka ku loko no palamende yi pfumela swi vula ku president ya ku jeni ya ku wu sayineni. Se hi laha se ku nga ta ku hayi a nge wu sayini lowani hi n'wi yisa court. Se ku yimeriwe ku twa ku palamende yona yi yima kwini yi ri yini. Loyi a yisaka khoto ku va ku ri mani? Ku va ku ri lava nga yimiki na leswi swi nge le ku cincacinceni kwalaya? E ke ku na minhlangano yo tala ngopfu Botpete yi nga yima yi nga langutisa hi hi matihlo ku ri ku humelela yini loko fika palamende. Loko palamende yi heta yi pfumela nawu lowani mi ta titwa ti-application ta kona. Na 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 maloyara ya yime hi milenge a ma tshamisekangi ma ready ngopfu va le ku prepare-eni. Ni va twini na lava va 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 ri va ti vitana African Diaspora na vo va va tikomba va va nga tsakeli pfhumba leriwani kumbe gondzo leri, kambe xivutiso i ku hinkwaswo leswi swi tlhelela ku ri ka vumbiwa bya hina bya tiko ra hina, hi swona swi endlaka ku swi nga olovi ku yin'wana ya milawu yi pasisiwa ku ya hi leswi mi swi vonisaka xiswona. Ya ya that's why loko mo langutile lowani lowu ta tika ku pasa hi tindlela to hambanahambana ngopfu. Loko no ta no hlerini nga ku na ti-changes to ringana 11 and hinkwato loko i ti languta wa swi twa ku ta tikisa, ta hambana ngopfu na leswi loko nawu lowa Road Accident Fund wu sunguriwa a wu swi langutisisile. Se hi xin'wana xi karhataka hi nawu lowuwani ku ri ey swi ta tika. A hi hetiseleni. Public road kasi hi kwihi? Public road hi loko loko mi huma kwala SABC mi nghena laha ndleleni laha ku hundzaka timovha ti ya tirhobotweni. Se kwalani i ti-public road letiyani ku fambaka ka tona ku ri patu leri ku fambaka kun'wana na kun'wana. Oh, okay, okay. Ntsena lexi a xi siveriwa hi leswaku ri loko mi kha mi ri ka estate ya n'wina, it's a private road ra le ndzeni ka estate. Loko mo vaviseka mi ri ndzeni ka estate a mi khavhariwi ku ya hi nawu lowuntshwa lowu. Sure. Ya, a ni ku na Se switaratatarata sweswiya swa le kaya ke swo ri bungwani kwalaha ka laha va holofana, a naswo swa i ti-public roads. Oh, i ti-public road letiya a ni hi laha mi rhoxaka va R na ti-N. Hayi, ni vula loko se mi jika a ni ma huma laha xikontirini mi nghena se mi ti jikajikela va ku ka ni hi xitarata lexiya ka malume hi halaya, switarata leswiya swona swa swi hlayiwa ti ri ti-public roads na swona. Bot Pete loko ni humaka laha ka builder ni nghena patwini ya hala ka tiyisa laya ni va ni nghena ka public road lero kwalano ni va ni ri covered. Ni mi twini. Swi loko ni ta hala ndzhaku ka toilet hala ivi ni ta. Advocate Hlayisekani khensile swinene nkarhi wa n'wina. Hi swona Bot Pete. Inkomu. Hi sweswo miyingiseri wa Munghana Lonene FM 0860002543. Xana wena n'wangulo wa wena wu ri yini ke? Kambe sweswo endzhaku ka leswi. Hi laha hi nga kona miyingiseri wa Munghana Lonene FM hikokwalaho ka xiphiqo nyana xexi ni nga ku hlamusela hi ta tirhisa ti-voice notes ntsena namuntlha hi ta tiphina hi tona hi ku twa marito leswiya swo ni mi kaneta kaneta hi kha hi kanetana i nga ri a swi nga olovi ngopfu namuntlha a ni tivi hambi mi tsakela swona kumbe mi lava sweswiya swa ku va hi kha hi njhekanjhekisana kambe hambiswiritano a hi ku miyingiseri wa mehe tirhisa nomboro yeliya ya hina ya WhatsApp i rhumela WhatsApp ya wena hi ndlela leyi. Rhumela nkandziso wa rito ra wena hi WhatsApp na Telegram eka 065 744 3911 sweswi. Hi sweswo miyingiseri wa Munghana Lonene FM wo sungula hi loyi. Producer Eric, ya mina na ta nghena ka leya tixopo leti xavisaka swakudya leswi swi nga hundzeriwa. Mina lexi a ni xi vona nga ku kumbexana swi nga hi pfuna tihosi na tindhuna lomuya makaya va nga va na xiave. Ma vona loko vo kota ku foma tikomiti leti ti nga fambaka ti cheka cheka tixopoxopo tetiya lomu ti-village ni humaka kona, swi tiva kuma tixopo tingani leti ti nga ta vanhu lavaya va cheka cheka swakudya sweswiya. Loko va swi kuma swi ri kona sweswiya, ku voniwa ku ri ku yisiwa ku yini mahlweni. Ni vona nga ku swi ta hi pfuna hi ku leswiya swa ku hi ta yimela mfumo wu tirha a swi ta teka nkarhi, because a ni tshembi ku lava va ti-inspector va ta hetelela va fikile lomuya makaya. Se mina ni vona nga ku swi nga hi pfuna swinene sweswo. Enhlekani na vaxumi Botpet na muhumelerisi wa n'wina Ncindana. Ya mina wo njhe mina ni titsariserile ku vhota. Xa vumbirhi lexi ni nga mi hlamula ku ya hi xivutiso xa n'wina lexi ni lava ku mi vona vanhu vantshwa va South Africa nga ku a va swi twisisi ngopfu ka timhaka to vhota, ku ri munhu un'wana na un'wana a ri na tshemba lerikulukumba aka ANC, mara loko va kha va languta namuntlha va vona nga ku ANC a ya endli swona ene a va na ntshembo ka tiphati letin'wanyana. So hi yo mhaka vanhu va decide ku va endla yini, va teka swihambano swa vona va swi veka hansi. Mavandla yan'wanyana ya na milawu yin'wana leyi ku okay aka muntshwa swi fika kun'wana swi va na ntshikelelo. Ni ku ni nge vuli ni murhangeri wa vandla, ni vulela mina ni ri nexe ku Ku a va ti vanhu va le handle va ta va ta tshama la tikweni va tlhela va tirha la tikweni ku ri hi ku la mutini kumbe la kaya ku na vantshwa vo tala va pfumalaka mintirho. Ma swi twisisa why hi nga rhangi hi lunghisa ta la kaya ku sungula ku ri kho hi nga ta hi ya va vitana le handle va ta kahle vanghana va hina kumbe vamasehi wa hina. So hi swin'wani swi tshovaka moya ya vantshwa lero mavandla ya vona van'wani a va voni ya ri na nkoka hi ndlela yaleyo. Inkomu. Ahee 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 Bootpet na muhumelerisi wa n'wina kwala ka Afrika wa vulavula hi ta ku vaxumi ku twisisa ka mehe ku sala vanhu hi nga vote van'wani ku va ku ri mhaka ku vukorhokeri a hi byi kumi hi ku enela la hi tshamaka kona kambe mhani ta ku ka hina vanhu a hi hi ta kota ku kuma vukorhokeri if a va hi nyiki vanhu vukorhokeri byebyo a hi va suseni hi hoxa van'wanyana hi ta kota ku kuma vukorhokeri vhoti ya munhu un'wana yi nga tisa ku cinca inkomu butfeta mi ri na leswi mayimele lowa ntukulu wa butirheni kwala nyangelani ka xihoko inkomu. E nhlekani Botet khalanga vantshwa va la Afrika-Dzonga a ni voni nga ku va loloha ngopfu ya va loloha ngopfu khalanga va rhandza ngopfu entertainment loko a ku vhotheliwa swi fanisana swa mabyala mitlangu ku groove ingaku va swi rhandza ngopfu ku tlula vumundzuku but so a va nge heli swa vona ku complain a va kachiwi mintirho ku hava a va swi tivi the right way i ku va fanele va ya vhota ku vhotela vanhu lava nga ta kota ku va endlela mintirho va loloha ngopfu vantshwa va le kaya khalanga inkomu. Hi sweswo miyingiselo Munghana Lonene FM a ni tivi ku i ntiyiso ku fika kwihi kambe i mavonelo ya n'we mavonelo ya n'we ya tshama ya ri mavonelo ya n'wina hi ndlela yoleyo. Vonge n'wa mun'wana timaluleki yime ku lunga ku la ta hi tisela mahungu ya misava ya awara ya n'we ya vongi. Ina ngo timinete ntsena yi bele awara ya 13 khenseli vonge n'wa mun'wana timaluleki man'wani mahungu ya ta landzela tanihi sweswi a nga vula ya awara ya 2 nhlokomhaka ta kona ya hafu ku bele awara ya 1. Ku ta va loko mina ni huma hi ndlela leyi ivi ku ta Ike Ngoveni a ku dzumba na mina kwala ka Munghana Lonene FM makomba ndlela. Bongani Maswanganyi wa le ka Chavani i ri khalanga i nhlekani President Mathebula timhaka to vhota ni tsarisile ni ta ya ni ya vhota mina ni vona mfumo wu ri ku ringeteni ku yisa vukorhokeri ka vanhu. I Bongani Maswanganyi a nga tisa vonelo ro rolero. Kasi un'wana a nga tisa tlhelo rin'wana i ri yena Tlangelani Chauke wa ka Mapayeni i ri khalanga you are the voice of the voiceless. Tiholobye va hlambanye ku tirhela ku hi tirhela ku nga ri ku hi endlela ti-favor. It's their obligation to deliver. Kavula hi nge beli hlampfi mavoko loko yi byaka. Mativa i landzelela yi i landzelela leya muyingiseri loyi a nge te hikokwalaho ka yini hi nga vuli nchumu hi timhaka ta ku load shedding yi le ku antsweni masiku lawa. Oy hi bela mavoko ku antswa ka load shedding kumbexana loko vo yi herile a swi ta antswa nyana nakona yi hele yi vange hi va ma hi ku hina hi kule hi ri hava load shedding hi yo fika hi swi kuma ku a ku fambile. Se va lava nga yi vanga loko va yi hetile va yi hetile mara ku nge vi kona ku va ku munhu a vanga xilo hi tlhe hi n'wi khensa ku hi ku khensa ku i herise load shedding ya lava nga lo yi vanga. Yo vangiwa load shedding leyi hi ku a yi nga ri kona yi sungule ku va kona hi 2008. Se loko yi sungule ku va kona hi 2008 swi vula ku yo vangiwa. Se hi nga bela munhu mavoko hi ku loko a hi lo kula na swona ma vona loko kula na swona ku sukusela kule ku kuleni va ku hayi hi kulisa leswi gezi ku tirhiwa ya a hi ta ba mavoko hi mi le ku tirheni va kulukumba mi thewukerile se la mi tirhi nchumu wa ku lunghiseni leswi mi nga onha. 0860002543 un'wana muyingiseri loyi i ri kalanga enhlekani swi endliwa hi ku va na vutivi byintsongo or ku pfumala vutivi. Vo tala a hi voni nkoka wa ku hi vhota hikuva hi pfumala vukorhokeri kambe ni rivala leswaku vhoti ya mina yi na nkoka hi yona yi nga ta tisa ku cinca. Ni vona IEC yi teka xiboho xa kahle ku hlohlotela youth ku rejistara na ku vhota. I nkulukumba Makhuvele ON lava nga rhumela va tlhela va tsala le hansi va ku loko mo hlaya Luke 23 verse 28 mi rhela na yona le hansi mi ta swi twa leswi ni lavaka ku mi byela swona. Ey a hi tivi mugwena. Yi va ni twa ngo mi nga tirhisa voice note ka 0860002543. Hi ndlela yaleyo hi twa ku nomboro yaleyo namuntlha yi le hansi ka ntshikelelo, kambe yi ringeteni ku tiva mani mi ngo twa hi ku halo, kambe yi le hansi ka ntshikelelo swinene hikokwalaho ka swiphiqophiqo swin'wana swa vuthekiniki swi nga koho, kambe mina na wena hi ri Rhumela nkandziso wa rito ra wena hi WhatsApp na Telegram eka 065 744 3911 sweswi. Inkomu ka Botpad na muhumelerisi xikan'we na vayingiseri. A ni kombela ku landzelerisa nyina liya ya switarata leswiya swa hala ka a tana na pulani ka njhakanjhaka, ku swi vuye swi endlisiwa ku yini endzhaku ka loko ku hoxiwe tiphayiphi ta mati, but ku va na challenge ya ndhope loko ku ne mpfula, hi ku ni dline mi kombela tinambara ta mukhanselara mi vuya mi tikuma, kambe a ha twangi ku mi vulavule yini na vona, because timpfula ta ha to vuya Botpet. So a ni kombela ku twisisa ku mi fike kwihi na yona, na koho loko ri ku swi lo ni hundzanyana mi vuye mi tisa feedback la moyeni, mi ta ni rivalela. Inkomo mina a mi ri na masala la ka njhakanjhaka. Masala sweswi mi nga kombela ku khomeriwa hi mani va ya swi tshika e ayi a ni kha ni ta ka n'wina. Nongonoko lowu i nongonoko wa n'wina vaaki, ani hi yo mhaka hi pfuna n'wina, hi kona ku korokela n'wina. Se leswi hi nga kona ku korokela, mi nga wu yingiseli hi ti-shift, wu yingiseleni siku na siku, mi byela va lava nga tlhelo kwa tlhelo na va lava va tivaku ku na nongonoko ku nghena ku hi awara ya 12 ka Munghana Lonene ve ri Afrika wa Vulavula, wa pfuna hi vulavula timhaka to hambanahambana. Sweswi swa ku taniya ma ta hi ndlela yini? Hi ndlela leswi, xo sungula, loko hi landzelerise mhaka ku fana na leyi ya tana na pulani, hi nga yi landzelerisi, a mi ta mi swi twile ma van'wana. Loko mi twa ku ha pfuna, mo famba mi kombela tinomboro kwalomu ku fambeni, va mi nyika, ivi mi hi fonela hi minkarhi yo ka yi nga ri yona, hi mi caca ma swi vona. Se kasi loko mi yingisele nongonoko lowu siku na siku, mi ta swi tiva ku hi fambisa leswi na leswi na leswi, ma yi vo e a hi ndleni ni tani. Ene loko mi vulavula hi tifoni, ma ni tsundzuxa ku na nkulukumba un'wani ni nga n'wi fonela tolo loko ni chayisa hi 1:30. A lo ni byela ku ni n'wi fonela hi 1:30, ni n'wi fonela, a nga khomi foni ya mina. Se hayi, ivi ni swi tshika, ni ku ha kumbexani i ta vuya ka mina, a nga vuyi. Ivi namuntlha ni pfuka ku ni n'wi fonela, a ku na vuya ka n'wina, one minute, one minute, na vuya sweswi sweswi sweswi. A nga ha vuyanga. A hi mhaka kumbexani a nga lava ku vulavula na mina, kumbe mi no sindzisa munhu a nga lava ku vulavula. Ai swa tiva a hi kumeni un'wana muyingiseri, hi twa ku yi ri yini ka voice note. Minjhani Botpet, minjhani? Mina ni vona vanhu lava le handle lava vanhu Botpet hi swilo leswi va hi xaviselaka swona swo huma moya, swin'wanyana va ri va swi renewa va swin'wanyana, a swi twisiseki Botpet. Ma ni vona ku tixopo ta vanhu va le handle Botpet to pfariwa, vanhu va lava vuyela kaya before va hi tisela na vanhu va ti-fake. Hi ta ku hi hlangana Botpet, kasi hi hlangana Botpet wa fake. Hayi fini South Africa, hayi South Africa, South Africa na. Hayi, me ni tsandzile, me ni tsandzile leswaku ni le ku tivutiseni ku khale khale a ku ri na mavhengele lama a mi xava ka wona, a mi xava ka Makhi, a mi xava ka Dlodloma, a mi xava ka Khethani, a mi xava kwihi kun'wana, a mi xava ka Joromia, a mi xava ka Manganyi, ma swi vona i a ku ri mavhengele lama ma nga ku xaviwa ka wona. Ivi n'we va ka n'we mi ku he ku te van'wana hala, swilo swa vona swi chipe ngopfu, se mi va tsan'wa mi ivi ma wa hinkwawo pfu, va ze va teka tindhawu tetiya va nyiketela va lava vo ta hi ku famba. Sweswi mi le ku rilarileni hikuva mi swi tivi na ku mi swilo sweswi mi swi dyaku hi swoho kumbe a hi swona na. Un'wana ka vulavula ka xin'wana xa xitichi xa radio a xa nhlangano wa haxa ku ri i tsakisa hi ku hlampfi na leswiya swa tinyawa a va se swi kona kota ku swi fika, ni ku a nga swi vonangi loko a lo vona yin'wana ya switichi swa thelevhixini swi kha swi kombisa hi timhaka ta vulavisisi lebyi va nga byi endla, va ri na maphepha ri nga tsariwa ri ku khu ro la tlhelo ri fika ri damarhela. Loko yi teka voni ku hi leyi brand ni yi tivaka leyi, a ni dyi leswin'wana, ni dya letiwani kasi a hi tona. Hayi, se nala ni ma ni byela Mintlhontlho hinkwayo leyi hi hlanganaka na yona la tikweni, ku na van'wani va kwala tikweni va va pfunaka. Ma swi tiva, loyi a nga n'wi pfuna ku ndla xiphaza xexi xa kwala xi nga kona i wa kwala tikweni, a nga vileli yena, i langute tlhelo leriya ra ku hi n'hweti i hakeriwa rand yani rent. Leswin'wana mi ta kaka hi hakeriwa rand. Na sweswi loko wo fika ku hey, vanhu va le matikweni yo hatla va famba, ya languta ku nghena mali ya rent, a nga pfumeli ku va famba. Masivo so hi le ka xiphiqo xin'wana xikulukumba ngopfu. A ni tivi xi lava murhangeri ku andla yini nako ku ri mani murhangeri wa kona, kambe swi na n'wina, vutihlamuleri byi le ka n'wehe ku mi lava ku va mani murhangeri hi tivhoti ti mi nga ta tiyisa lembe leri taku. Mi lava ku va holobye wa n'wina ku va va mani hi tivhoti ti mi nga ta tiyisa xa. Kambe mhaka nkulu i ku ku hava lexi xi nga kule na hina, xin'wana na xin'wana hi hoxa xandla hina tanihi vaaki. Loko sweswiwani mina no fika ni pfula xiphaza laha ka Manghena purasini, ko va hi ku laha ka Manghena ku na xiphaza laha ka xidyanyama, kambe loko a ku nga ri swona ku ri xa kumbexana xa munhu un'wana mi nga n'wi tiviku, ma swi vo a mi ta ku hayi ka khala nga hi xavi laha ka xingiritani, hi nge xavi, hi ta xava laya, hi lava va chipini, lava va kolotisa, lava va ndla yini, khalanga va durha. Swi vona ni fike kwihi? A hi tweni rin'wani hi loyi. Hey Boetpet, minjhani? Mana ta vheta ni yi tsemakanya soni ku vaakatiko va South Africa a hi vhoteni, hi vhotela mfumo lowu hina hi wu lavaka. Party yin'wana na yin'wana leyi munhu a tsakelaka yona a yi ku hi ku hi to tlhe hi rila hi ku mfumo lowuwani a wu hi endleli nchumu, especially vantshwa. A hi fambeni ku vhoteni, hi nga tshami kaya hi siku leriya ra ku vhota. A hi fambeni ku tsariseni hi vhota, hi endla ku hambana hi ku ya hi leswi hina hi swi lavisaka swona. Swa vava Boetpet ka tiko leri nga na ma sixty, leri nga na ma 61 million, i kuma ku vanhu lava nga vhota ko va 4 million ntsena. Ni ri vanhu a hi yimeni hinkwenu ya ku vhoteni, hi vhotela leswi hina hi lavaka swona. Leswi swi vulaka muyingiseri wa mina swi na nkoka ngopfu sweswo, hi ku hambileswi swa 4 million mi lo exaggerate, kambe ro hetisela a ku ri kwalomuya ka va 20 voters roll ya hina yi ri na kwalomuya ka va 24 ku ya ka 25 wa mamiliyoni ya va vote. Se i swin'wana swa leswi kumbexana hi fanele hi languta swo leswo ku lavan'wana va 40,000 va 40 million va kwihi. Ku na nkama wun'wana a ku hamba ku vulavuriwa hi timhaka ta ku munhu loyi a nga votiku a nga thoriwi, kumbexana hi fanele hi endla sweswo. Hayi ku loyi a nga votiku mani, e-e, la nga votiku hileswaku loko i fanele i thoriwa, hi fanele hi swi tiva ku i kona ka voters roll, hi ku voters roll ya pfuna na ku loko sweswiwani mi ku mi tshama ka masipala wa nyika xikombiso hi wihi wa Makhado, loko mi nga ti tsariselangi ka masipala wa Makhado, va tiva va lava nga ti tsarisela, na loko va nyika mali kusuka ka mfumo le xikarhi va yi nyika ku ya hi vanhu lava nga ka voters roll. Se loko mi nga ri kona ka voters roll, mi vula a mi hoxi xandla n'wina ku vhota ku hileswaku mi fanele mi va koka voters roll. Swi nga antswa loko mi ri ka voters roll mi nga vhoti va lava mi lava ku vona mi vhota van'wani kumbe mi ndla yini, a hi tingheni tati, mara mi va koka voters roll. Ma yi va mhaka kona. Minjhani Boetpet? I Manyiki lama thayeleni la ka dzingidzingi. Mina ni nghena hi mhaka liya ya ku vanhu ve le handle mali liya ya patu ve nge yi kumi. Se leswi timovha hi xavaku kwala na mithelo hi thela kwala, why hina vanhu ve le handle hi nga yi hi ya thela la hi taku kona, kumbe hi nga theli loko ku ri ku mali liya a hi yi kumi? Hi ku swi ndleka kwala patwini, ene hina mali ya patu ha humesa loko ku laveka mithelo. Timovha ta hina a ti koloti, ti thela lembe rin'wana na rin'wana, ene hi ti xave kwala South Africa, hi tlhe hi va na maphepha ma kwalawa. Se why hi fanele hi nga yi kumi mali ya patu? I Manyiki lama thayeleni ka dzingidzingi. Manyike, ka ha ri na wumbisi, kambe sweswo hinkwaswo mi nga swi nyika tanihi swivangelo ku ya hi tinhlamuselo leti advocate va hlamusela, so a swi vuli nchumu. Kambe anakeni vumbiwa na byo byi languta hi tlhelo rin'wana, ma swi vona. Na mina loko ni ye Mozambique, va fika va ku ni humesa traveling insurance, ni fika ni tirhisa timovha ti ta kwala ka n'wina tele Seniya loko ri ku huma Mozambique, ene ni va ni humesile traveling insurance, a ni wa kona. Ma swi vona. Xin'we xiphiqo lexi nga kona i ku ku na lava nga ta lava ku va ta ku tirheni va vhe va tshama ene mi kuma ku va nga va tshamisa leswi a swa ha tiveki ku a va tele ku tshama kumbe a va te ku tirheni se wu ta hi pfuna ku hi humela rivaleni swi tikomba ku kahle kahle n'wi se mi wa kwa kaya kumbe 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 mi le ku fambeni na heyi ka ha ri na un'wana cita Enhlekani lowunene Butpet ni muhumelerisi timhaka ta nhlawulo a hi yeni hi ya vhota mara hi ti dyondzise ku lulamisa swihoxo ni vandla leri fumaka ku loko yo tshama hi cincacinca mavandla hi ya kwini hi ku sweswi hi ri vandla leri nga tata ri ta ta pfuna vandla leri hi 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 tshame hi ri vona kwini ri pfuna vamani kwini A hi dyondzeni ku tshama ehansi ni vandla leri fumaka hi lunghise swihoxo, Butpet. Vanhu va South Africa hi tikhutaze ku dyondza. Sweswi hi lo tshama emindzhutini hi ri hi ri a ku na mintirho. Loko va ta loko va ku ta ta rhangela ofisi swa tsandza. A hi tidyondziseni ku dyondza, hi tiyimisela, hi lunghisa laha ku nga onhaka. A hi tshembeni kumbe swi ta lungha. Eh, eh, cita ni kombela mi tlhela mi yi tlanga futhi yaleyo nkulukumba lowu kahle kahle ve ri yini Enhlekani lowunene Butpet ni muhumelerisi timhaka ta nhlawulo a hi yeni hi ya vhota mara hi tidyondzise ku lulamisa swihoxo ni vandla leri fumaka ku loko yo tshama hi cincacinca mavandla hi ya kwini hi ku sweswi hi ri vandla leri nga tata ri ta ta pfuna vandla leri hi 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 tshame hi ri vona kwini ri pfuna vamani kwini a hi dyondzeni ku tshama ehansi ni vandla leri fumaka hi lunghise swihoxo Butpet vanhu va South Africa hi tikhutaze ku dyondza sweswi hi lo tshama emindzhutini hi ri hi ri a ku na mintirho loko va ta loko va ku ta ta rhangela ofisi swa tsandza a hi tidyondziseni ku dyondza hi tiyimisela hi lunghisa laha ku nga onhaka a hi tshembeni kumbe swi ta lungha Ayi, ayi, Mativa- Pete minjhani? ni vhe ni mi Eh, me ni kumeka kwahala Elim. oh, okay Timhaka ta gondzo leriya ra le Elim me ni vona ku ku ni vona ti ri kahle leswi va swi endlaku laya. Hi ku patu leriya ma ri vona na n'wina na loko ku ku ri December timovha ti kha ti vuya ti tele to manyana manyana layani. So loko va ri kurisa ni vona swi ri kahle me. Vaaki va timakete va byeriwile, va byeriwile, ti-warning va nyikiwile no va suka ka ha ri na nkarhi. Ko va ku munhu wa ala ntiyiso nkarhi wun'wani loko se wu n'wi fikerile. A mi vulavula na Lucky wa le Elim aMabedengwa. No na khensa but Lucky na khensa loko ku te n'we va le Elim mi ta hlamusela swo swoleswo i ntiyiso um minkarhi ya ku tala vanhu va byeriwa sweswi ni vulavulaka ku na um va ti educator assistant ne eh va nge va ta macha namuntlha loko ni nga hoxisi va machisa hi ku tikontraka ta vo ti herile ni ta va lava na vona ku va ta va ta hi byela ku hikokwalaho ka yini hi ku va va byeriwe kontraka ku ntirho wa n'we wu ta hela la eh loko se wu hela i nandzu ka machiwa hela ka n'wina laha eka Afrika-Dzonga ka machiwa se kulukumba loyi a nge ri a hi lunghiseni swihoxo na, na vandla leri fumaka i vonelo ra yena himpela n'wemeri yini mara xivutiso ku ta va ku rona vandla leri fumaka loko ri nghena a ri sungule ri fuma kwi hi ku a ri nga sungulanga ri fuma helo se a swi onhi nchumu na loko ko ta rin'wana na ro ri nga se tshama ku ri fuma na ro ri ta ri ta fuma a no vula no no a no ringeta ku pima kwalaho ka ku ka ku he nga cinci hi mhaka ku a hi leriya hi ta ho ene ku cinca ka man'wani swi a ni tivi ko va ni mina ni le ka xiyimo xo teka boho xiboho eh, a ni ta mi byela ku kahle kahle ku cinca swi vula yini na yini na yini kambe a ni le ka xiyimo xa kahle xa ku vulavula ku hundza kwala ni nga vulavula kona a hi tweni ni un'wana i ri Enhlekani na vaxumi khalanga a na ma a ni va soli ngopfu vantshwa loko va kha va khirha minhlawulo um tiko leri a hi xikombi a ri na xikombiso xa kahle xa ku nhlawulo kumbe tipolotiki ti nga ri cinca leswi ri nga hlakarisa xiswona homo languta a ya ha ri na doroba va vhotiwini vanhu va endla yini a ku na mapatu va vhotiwini vanhu va vula yini a ku na mitirho va vhotiwini vanhu va ri yini a ku na gezi namuntlha hi xava swakudya swa ku expire vanhu va le ku feni siku na siku i mani a vulavulaka swo karhi vo lo tshama lomuya madorobeni ya serious a va vuli nchumu so u ta vhota ku vhotela yini A ni ngo loko i vhota i vhotela sweswo swa ku loko a nga vuli nchumu i ta vhotela ku a ta vula nchumu. Kumbe vhotela lowun'wana a nga ta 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 vula nchumu. A ni tivi. Kambe i tlhelo rin'wana. Kwala ka ku vulavula mina na mina kumbexana no pfa ni nga swi voni. Ku na swin'wana swi pfaka swi lava ku hi byeriwa ku tiko ri ri yini hi swona. Kambe mi kuma ku a hi byeriwi. Tiko ri ri yini loko ku kha ku kumeka swakudya swo swa swo ka swi nga ri swa mampela. Lava rhangelaka tindzawulo teto va kwihi? Ma tiva ni tsundzuka nkama luwa wa COVID. Holobye Zwelini Mkhize, hayi kho. Hi leswaku a va ta yi famba, va kha va famba na hina. Va kha va byela, no mi nga vileli, he va kha ma fa maxaka, va kha, mara va kha mi nga vileli. Hi tiya kha maxaka, oh swi vona loko maxaka ma kha va famba ku, ey, ya ku le ku tikeni. Kambe i swi vona ku ve le ku zamazameni, ve le ku raharaheni hala na. Sweswiwani hi nghenele hi ntungu wa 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 mukhuhlwani wa wa tihuku. Ku le ku vulavula a swi swo vulavuriwa leyi na leyi nga ri a swi a hi swi swo tika. Ku ve swa tika. I nghena vhengeleni namuntlha tandza ku ri 20 rand, khume ra tipondo. Loko ya vuya yi kuma ku se a ka ha ri khume ra tipondo, i 15 na mambirhi. Se ma swi vona ku i heta leswi vona ku a ku fanele ku vuriwa swin'wana nchumu. A swi vuriwi. Ma vo mhaka kona. Kwalako a ku fanele ku vuriwa swin'wana nchumu, hayi swona ntiyiso ma. Kambe a ku vuriwi. Hi ta ku yini? Mani twa un'wana i ri. Enhlikani na vaxumi eka Afrika wa vulavula. Nhlokomhaka leyi mi vulavulaka hi yona hikokwalaho ka yini vanhu va nga ha humi hi xitalo ku ya ku hlawuleni kumbe ku vhota hi mavekelo ya n'wina. Vanhu va ka hina va lava ku dyondzisiwa. Vanhu a va swi koti ku hlawula kahle. Swi fana na wa ka manana, va ka mhani lava bukuteriwaka ngopfu va xanisiwa a miti ya vona a va suki vukatini. Lava sukaka vukatini lava dyaka mafehlefehle. Se tiphati sweswi is more than 500 leti ti lava ku nghenela ku hlawula, va ri i creation of job ku pfula phati. Se tivhoti leti ti ka ti hangalaka a swi nga koteki ku yisa vhoti hala na hala na hala. Lexi a ni la ku vula xona, vanhu va ka hina famba mi ya vhota, mi vhota kahle, mi tshika ku rila hi ku hi n'wina mi ti ririsaka a mi vhoti kahle. Inkomu. Butpet i Ndlovu la Ga-Rankuwa. A ni kombela mi ni vutisela Advocate Baloyi ku loko nawu lowo pasa wa RAF ku ya humela yini hi ti-existing claims leti se ti nga lojiwa already, va nga attenda ti-specialist ma compile na ti-medical legal report. Xa vumbirhi, ku na vanhlonge yo basa va na leswi hi ngo i dual citizenship kumbe double citizenship, ingaku swi ta benefita ngopfu vona, va ta dya madavuli hala na hala because va nhlonge yo basa hi xitalo la tikweni, kuma ku van'wani va huma New Zealand, van'wani va huma Canada, van'wani va huma Israel, van'wani va huma America, and futhi i ti-citizens ta la tikweni. Se ni vona nga ku mhaka leyi yi lava ku exclude ngopfu vanhu va ntima. Inkomu. Nhlekani muhaxi, mina ni ta nghena ka leya swakudya leswo xavisiwa hi makula swo expire. Va ti-inspector va fana na va ka labour, sorry ku kombisa hi leswi. Loko va fika laya a ku na lexi va fikaka va xi endla, vona vo fika va vulavula na munhu luya a humesa mali, va teka mali, swi helini ka vona ku va chekini swilo leswiwa kumbe njhani, a ku na lexi va nga ta xi endla, a ku na nchumu loyi xi va nga ta xi endla. Hina vaakatiko hina a hi fanele hi va hina hi hexe, tiphati ta hina ti va ti kha ti hi chekela ku fana na maxopo man'wani va nghenaka va kha va cheka va tiphati to karhi. Inkomu. Khensile swinene mingisero wa mina i 13 timinete ku bile awara ya 13. I nkarhi wa ku hina hi huma hi ndlela leyiwani, a yi ngoveni kwala ta mi tisela nongonoko dzumba na mina. Kambe sweswi a hi sunguleni hi twa ku mahungu ya misava ya awara ya n'we ya yimise, ya awara ya mbirhi ya yimisekwini na Bongi N'wamun'wana ti Maluleke. Se a hi hlamulani namuntlha? Njhani? Hi le marhumi, hi le, hi le, hi le ndhawini yin'wana laha. Phela loko mi ta suka laha marhumbini ne, a ni nge se tswariwa, so loko ni fika laha ni kuma ku hey, na marhumbi